Мархаба, буьйса кхой. Хьан цӀе Марха ма юй, сабаре, ас хӀинца камера хьалатайо. ХӀун ду вайгахь, могушалла? Буьйса дика хуьлда, Ильяс. Буьйса дика хуьлда, буьйса дика хуьлда вайга. Хьовсарга салам алейкум, салам маршалла ду вай. ХӀун ду, могушалла? Дика Ӏаш ду, шу хӀун деш ду, муха Ӏаш ду? Да, алхьамдулиллах, дика Ӏаш ду. Хьо вай цӀа юй, мича ю? А? Мича ю? ЦӀа юй хьо, Нохчийчохь юй хьо, мича ю? Ю, ю, Урус-Мартане ю хьо. Урус-Мартане. Со дика хезий хьуна, суна вон хеза. Хеза хьуна, Ильяс. Хьо цхьа чӀогӀа йист ца хилахь, хьо вон хеза хьуна. ХӀа, хезаш вон бара ас, хезаш вон, хӀа. ХӀа, иштта. ХӀун яра иза? Вай къамел дан йиш йолуш ма ду, дуй хӀинца, хьай паргӀат? ХӀа, дон, хӀа, дон. Хьайна хетарг хьан аьлча ахь, вай хӀун далур ду, цхьанний ойла а йина дуй, хьай вежаршка санна, хьай чуьра саг санна дуй, вай яра ситуация яра, Ильяс, кхунна хӀун дийр дара вай, хӀун далур дара аьлла, дац, хьан аьлча вай цхьанний Дала мукъалахь цхьа бахьана дийр ду хьуна цу тӀе. Хьала хӀун ду? Ильяс, ас хьоьга WhatsApp-хула элира, иштта, цӀийнан да могуш ца хилар ша дерг а, эпилепси долуш, дукха жима волуш дуьйна а могуш воцуш ву. Хьо чӀогӀа вон хеза хьуна хьо. Надо тебе выйти и зайти, наверное. Да? Да, да. Или погромче говорить, или выйти и зайти, потому что запись, если плохая будет, ладугӀур дац хьуна. Юха чу яй со ара, я юха чу йогӀун со, что ли? Или чӀогӀа хазам хеза, ара яьлла, хьан чу йола интернет дика йоцчух цер йоӀан. Мегаш ду, мегаш ду, хӀа. Мачигова Марха аьлла, кху яздина, да. Давай, выйди и зайди тогда. Тогда, наверное, лучше будет, потому что, чтобы не мучиться всю дорогу, лучше будет один раз, да, ара яьлла, хьан чу йича. Мы тебя ждём, да, ара яьлла, хьан чу йола. Вот, выйди и заново зайдёшь. Вай кху чохь ду, хӀунда аьлча запись дика ца хилча, къамел дика ца хилча, хала хуьлу ладугӀучарна, хьовсучарна, цудухьа хьатаьӀча, хьанийсича дика хир ду вайн. Марха, хьалатела ахь хӀинца хьай камера хьалатела хӀинца, видео хьан чу йиъна хьо обратно. Обратно подключиться дича вайца. Вай Дала мукъалахь цхьаьна. ХӀинца хьажийтал? Хеза со хӀинца. ХӀинца дика хеза. Хьан цхьа жимма чӀогӀа къамел дича, а. ХӀа, да, цӀийнан да эпилепси йолуш элира тӀаккха, хӀа. ХӀа, шуна. ХӀа, Ильяс, ой, юхара, иза эпилепси йолуш цхьанна балха некъа вац, хьо кертахь дукха дохкуш ду, тхо хала дохкуш ду чӀогӀа. Юхара чохь Ӏаш йолчу венаша тиша ю, массо а меттахула чу догӀанаш а оьхуш, лаьтташ ю хӀорш а, догӀа массаза де. И чохь витина сай балха яха а йиш яц. Со а цомгуш ю, вахкхаьттина пхиъанаш пхьарс кагбина, хӀара пхьарс чолакх бисина бу сан чӀогӀа. Кху юхара аьлла. Да, дезал мас ву вай, дезал? ХӀа? Бераш мас ду, дезалхо мас ву, дезал бу? Диъ бер ду, Дала дукха даха. Пхьарс пхиъана, ма чӀогӀа зараз кагийна, пхиъаза вахкхетта кагийна. Пхиъан хьаша кагйина бу, вахкхеттан Дела бу, чолакх бисина бу, хӀа. Пхиъан хьаша кагйина. А вуьшта хьан балха яра йоцу цхьана хьал? Ю стресс хилла, Дела яц сан, балха йо йиш ца хилла, чохь цомгуш цӀийнан да хилча, миччанхьа ваха а воьди, ваха вужу, воьдуш лаьттача ваха вужу, лазар дохуй. Наха такхой хьан чу вахьаш хуьлу, чохь а миччанхьа ваха вужу, лазар доху. Шу санна юьртахь ду шу, дуй, или гӀалахь ду шу? Урс-Мартанехь ду тхо, юьртахь ду, хӀа. ХӀа, Урс-Мартанехь ду шу, дуй? ХӀа. Дала суна Дала ма шу, Дала ма дика дац. Ма хала ду-кх иза, валлахӀи ду-кх. Чохь дезалхо, особенно хӀусамда чӀогӀа слабо хилча, цомгуш хилча, чӀогӀа хала ду иза дезалан. ЛадугӀу Марха, чӀогӀа хьо йист хилча дуй? ЛадугӀу. ХӀара Ӏаш долу дакъа тхан дац, мардевеши дакъа ду хӀара тхо тӀехь Ӏаш долу дакъа, цо а хӀинца хӀара шена оьшар дӀасадахьара аьллера. Цхьана агӀор яха меттиг болуш яц, со жимма шу гӀо дан аьтту балахь. Аша цхьа дакъа оьцу цӀа деш, шу аьтту балахь аша гӀо дича, чӀогӀа доккха гӀуллакх хир дара-кх суна. Марха, хьуна вай, хьо вай группе чохь йолу дуккха юй? Яц, хӀан-хӀа. Вай дойш, вай муха эр дара ас, лелош дерг а, вай болх а, вай хьоьгуш долу къа а, цу ситуаци курсе ю, как это работает вообще. ХӀунда аьлча ахь боху, ты как, насколько я понимаю, хӀунда вай шун къамел деш, цхьа организация вай йолуш санна, дуй, цхьа фонд йолуш санна дац, елахь хӀума дан бакъдеш, ас объяснить дан, елахь хӀума бакъдеш. Мы рассмотрели бы, комиссию отправили бы, как малоимущих, там, кхидерг, дуй, шуна выделить это. Да, вис еларс, я, и дальше юга далахь, цул доккха хӀума дац, дийнахь, буйсан нахана, и гӀуш деш елар вара со. И яц вайгахь. Вайгахь, вай вайнех вежарий диканван аьлла кхоьллина иштта сообщество ю аренца. Арахь, Тулий ара виснарг, тӀе виснарг, билет доцуш виснарг, вокзале виснарг, чуваха меттиг боцуш виснарг, охьакхетта, ког кагбелла, куьг кагбелла, куьг кагделла, цхьа халкъ массанна цхьа скорый помощь еш дуй. Иштта первую помощь оказать йойтуш, и то хӀораммо шен-шенгара, хӀунда со Москва ву, соьга цхьаммо язйо хӀокху Телеграм тӀехь. Хьенех цу Москва, цу районехь иштта цхьаъ ву нохчи или гӀалгӀа, цхьа бала бу цуьнгахь, хьажа стага а вуй шу цигахь аьлча, со гӀур ву-кх цигахь, со нохчо хиларх тера, Делан шен дуьхьа сайн къоман. Иштта гӀо гу со цига. Цу, иштта со санна, иштта гӀур болуш эзаршкахь нах бу, гӀо дийр долуш. Вай канал тӀехь. Вай Телеграмша, WhatsApp группа ю вай, ас хьо добавить йина вай WhatsApp группа чохь. ТӀаккха YouTube а ю вай, вай видео YouTube чохь хир йолуш ю. YouTube чохь болу нах а дуй иштта. А вешта кхин а вай хӀун деш ду? Хьуна гина хир ю цхьацца эфира, больнице дӀакхаьчча, тахана Маликица яра вай эфир. Питера яра иза, юха иза. ТӀаккха уже ницкъ ца тоъу царна. КӀант уже не справляется, йиша, ваша, уже там, уже дополнительно ницкъ оьшуш, ахча оьшуш, таро йоцуш, хьал тӀе нисвелча стага, вай боху, куду ванах, цхьа мерза хилий вай, дика хилий вай, хьан хӀун тӀе кхочуш ца хаьа вайна. Эггара шадерг дӀадаьккхича, в любом случае, Дела шен дуьхьа цхьа. Вайнах ма дуй вай, гӀо дой вай, аьлла дуй, чохь чарна ларбеш ца хилча, уже махке кхойкху вай. И Дала мукъалахь иштта больнице ваханарг махке кхойкхий, иштта цунна иштта дарбана кхидерг а дальше уже 10 стагана ца далуш, 100 стагана аттох ма далой иза, 100 стагана ца далуш, 1000 стагана аттох дало иза. 1000 стагана, примерно, 1 миллион собрать дан дезаш хилча, 1000 стагана цхьацца 100 туьма ду иза. 10 стагана иза дукха деза ду иза. 10 стагана уже по 100 тысяч хуьлу иза. Иштта болх беш ю вай. Юха кхин эфир муха ю вай? Вай цӀахь эфир шо иза, ахьа ма бохуре, цӀа деза хӀусамда сонгаш волуш. Хала бохкуш нах а бу вай цӀахь. Алхьамдулиллах, эфир гича хала бохкуш нахана, вайнах, мискачу нахана, хала бохкуш нахана, вайнах, дика нах ма буй вайнах. ГӀалгӀай, нохчий, ша берш, вай мотт бийш болу нах буй. Бусулба нах ду вай. ТӀаккха цара цхьа цӀагӀур гӀо а дой, цхьаволчо цӀа, цхьаволчо балха, цхьаволчо больнице вига везахь, иштта цхьа бахьана хуьлу ала гӀерта со кху эфирех. ХӀунда примерно кхул хьалха яра вай цхьа эфира, цхьа зуда яра, шен берашций, диъ берций, ша ара йоккхуш, ша мича гӀур ю ца хаьа шен бохуш. ТӀаккха цунна цхьа вай бусулба ваша связи ваьлла Аюб бохуш вара иза, цо Дала мукъалахь ша цунна цӀа а хуьлуьйтур ду, цу юххехь детский сад ю, логопедаш бу, ша йолу условияш ю, шен ела дӀаяла цу цӀено чу Ӏа йиш йолуш ю аьлла, да, цо цунна цӀа а хилийта. Примерно боху. Иштта разные возможности хуьлу ала гӀерта со вай еш йолу эфиран тӀехула. Или хьуна дӀахаза еза хьуна. Хьо цхьана очереди хилийла шу, как малоимущий хилийла, цхьана программе хилийла шу. Шун цӀа догӀуш, официально шун цӀа дала деза, хьуна диъ бер ду хьан, хӀусамда цомгуш ву, цхьана чоь хилийта еш ма ю, кехат дуй шуьгахь вообще, цӀа догӀур шуна аьлла, хӀума дуй шуьгахь. Кехат цхьа хӀума дуй шуьгахь, цӀа догӀур аьлла, Ӏедало делла цхьа кехат дуй хьоьгахь, цӀа хир дара. Ӏедалга аьлла обратиться диний аша вообще, цӀа дезар тхуна, цӀа догӀур тхуна, иштта хала бохкуш бара тхо аьлла. Ӏедалан тӀе цкъа со яханчу хенахь со тӀе ца кхечара, и вопрос дахьаш веанарг шайн хӀинца принять веш вац элира цара, яханера со Ӏедалга ала. Хорошо, сабар де. Хьо Урус-Мартанхуьра яхархо юй? ХӀаъ, ю, ю, ю. Хьо прописан юй шу районашка? Ю дера, хӀаъ. Шу малоимущий буй, шу цӀа тахана-кхана арабовла безаш буй шу, яарца, маларца, короче, шуьга Префектура хьожий цига, юрта хьожий цига, яарца, маларца хьовсий цига, вообще, вайга хьовса бохуш, къамел хӀума дуй, хьовсина меттигаш а хьовса бу. Ӏедал агӀор, бакъдерг дийча, иштта цхьа, иштта гӀо хуьлуш хӀума дац тхуна, хӀара могуш вац олий, иштта закта а хӀума яц хӀокху стагана иштта, хӀара вайшчара иштта. А Ӏедало агӀо цхьа пенсия хӀума а дуй цунна? Пенси ду хӀокхуьнан, 1300 туьма пенси ду. 1300 туьма пенсия ду, а вуьшта цхьаннахь кехаташ подавать диний ахь, хьайн хӀусамдада могуш вацара се, безам бара се, нехан чоь-чохь Ӏаш йоле лелаш яра се. Ванах, суна цхьана агӀор, цхьана программе юкъе гӀорте, суна цхьана цхьа кехат, цхьа чоь хилийтар яцара аса, хьажий хьо. Кехаташ хӀума чуделла хӀума ца дина ас, бакъдерг дийча, Далла кӀел хиъна эппаш биттиш яц. Цкъа Ӏедална тӀе яханера со, делахь, хӀун дийр дара теша, цхьа дакъа а хӀума а лур ярий теша аьлла. Цара и вопрос дахьаш веанарг шайна цӀа чунна тӀе ма лаца аьлла. И вопрос йинча. ХӀума ма лаца аьлла, цӀа чунна тӀе ма лаца аьлла, хӀун хилла цига, тӀе ца лаца? Валлахь, суна хаам ца хаьа хӀун ю хӀара, хьалха иштта шайна луучара хьаэцна дакъа а хӀума а яла йиш яра шайн, хӀинца хьуна дала а дакъа дац, я дохка а дакъа дац аьлла, дӀа ца яздира-кх со. Дала Къуръано ца яздина, нийсам ца яздинчо. ХӀун дан деза тӀаккха? Ахь аса ала ца элира, тӀаккха аса хӀун дан деза тӀаккха? Вот хорошо, со хилийтахь цигахь балха. Или со санна цхьа любой нохчи хилийтахь, хьо санна хала йолуш, дезалца, яаманца, Ӏарца, вахарца, хӀусамдаьца, малханца, стаг сайна тӀевеача, ас хьоьга и объяснить дина, хьо дӀаяхийтича со волуш ву. Вот цунна тӀехь кхин лаьа со. Ага, это решает проблемы? Так решается проблема? Так бывает разве? Не знаю. Может, так бывает. Хьайн решить елира проблема, со отказ. Ца йина гой хьуна, ца йина ден хӀокхахь. Вайши къамел деш дац хӀокхахь. Валлахь, Дала Къуръано, цхьа хӀума ду, в целом, да, в целом. Массара хала бохучаьрга, кхечаьрга хьовсе, цӀахье, тар, гӀо дой, вай паччахьна тӀера дӀаболабелла, массонна кхечахь, массарна а Дела реза хила, массара а, короче, тидам бо, цомгуш верг а, хала волуш верг а, чувах тоь йоцург а, не знаю, цхьацца бала берг а хьовса аьлла ду, но цхьа пропускать деш моменташ хир ю-кх аьлла хета суна, дой, хӀинца ахь боху, дӀаяза, хӀу элира боху аса цара, гӀуллакх хир дац, пока тӀе ма лаца аьлла. Элира шайн хӀинца принять деш дац, цхьа деана вопрос. Со дӀаязъяйта, цкъа хьалхара дӀа ма язвой цара, баттахь цхьазза приём хуьлу церан тӀе И мичахь элира хьоьга? ХӀу ю, администраци ю, мэри ю, хӀу ю, и цига яханера-кх со. ГӀала Нохчийчу яханера? ХӀаъ, Урус-Мартанехь, хӀаъ, тхайн Урус-Мартанехь. Урус-Мартане яханера, кхо яханера иштта обратиться? Яханера тхан юьртдена. Префектура юй иза, администраци, префектура хуьлуй иза? Префектура ю, префект вуй иза, хӀу, глава администраци вуй, мила вуй, цунна тӀе яханера, хӀаъ. Дала мукъ лахь, глава администрацини къамел дӀакхетор ду вай, хьовсур бу вай, шен ма хилла Дала мукъ лахь вай глава администраци. Дехар ду, суна цуьнан цӀе хӀун ю ца хаьа, кхидӀа болу главаш-м практически хӀора районера вай связи бу, администраци Урус-Мартановского района, бакъдерг дийцича, цуьнан цӀе ца хаьа, ма дерриг дийцича. Дехар ду, иштта кху хӀуманна шен возможность хилча, не то что возможность хилча, дехар дича-м тергал дерг ца дора вай дехарш, бакъдерг дийцича. Тидам бар дехар ду в любом случае. Сан дуьхьа ма делахь. Человек, который шен дуьхьа ду, если ты не видишь, если ты не знаешь, может, ситуация хилча. Хьожур ву аьлла хета суна. Давай попробуем ещё раз. Эфир араяьр ю, эфир араяьлча, да, буквально за два-три, даже завтрашнего дня ты можешь написать бумаги, мичахь яздан еза, хьанна тӀе яха еза. Если там действительно программа не работает, ну, тогда мы узнаем, пробьём, подождём, пробить там. Ну, ещё раз, если нам скажут, не работает, значит, наверное, не работает. Я думаю, что проверять не надо, не стоит никого. Вот. Просто они халкъе ца лаьа суна лаам, но всё равно хьоьга и аьлла да дуй, чӀогӀа задеть дина суна, хӀунда аьлча, когда человек приходит за помощью, за каким-то моментом, и я, если специально или что-то, ну, не выполнил свою работу, вот, из ниса, из. Ну, вайшин къамел, Дала мукъ префектура, администрация, Урус-Мартане наха вайга хьовш, дуккха нах бу, дуккха бойш, дуккха лермин дӀавал цигахь мел, действительно, дика авторитет йолуш боккхий нах эр ду-кх вай, цу Мартан тӀера бу вай, царна гергарло вай леладеш, Дала мукъ лахь цара овша хьовса бу, цара иштта администрация болчаьрга, валлай, мархий гӀуллакхе хьовса бац шу. Цхьа жимма ускорить дан деза, кехаш тӀеэца деза, или мархана язда ца хаьа, муха язда еза, ма ша долу хӀума хаа ма ца хаьа вайн. Мичахь язда, с чего надо начать. И как-то со хӀу дан гӀерта хаьа марха, ас объяснить дан. Цхьа цхьанахьа вай цхьа бахьана а диккхина, лехана. Бахьанах бахьана а дина, хьуна чоь а хилийтина, хьуна яарца, маларца, бераш а нормально, хьайн паргӀат, шуна аьтто баккха, бахьанаш рассматривай я. Вот. А видишь, в любом случае, хӀокху вай хьан номер указать йийр ю, хьан карта указать йийр ду, халкъо хьуна гӀо дийр ду. Ахчанца, молхаца, яарца, тӀеюхарца, ша долучу агӀор, алхьамдулиллах, массара а гӀо дийр ду, даа до. Дин дуккха а меттигаш бу вай. Просто и квартира, и цхьа дика чоь, цхьа дика государственный программа юкъе вайша нисделахьара дика квартира хила мегар ала гӀерта со. ТӀаккха болх а хила мегар, болх беза. ТӀаккха цомгуш верг больнице вахийта веза, больнице дӀахьажо мегар. Суна ца, хӀун эр ду, валлахӀи, ца. Хьайн, ахь ала, хьайна хӀун хета хьуна? Хьан ца кура хила Ӏаш ву, кор хьан ца делла. Ша отопление хьалатийна тхуна. Валлахь, ца хаьа суна кхин хӀун эр ду, Ильяс. Дана, тӀаккха и хӀума дерг ду вайшимма. Вайшига ас элира хьуна, тысячи людей на нас смотрят, вай нах буй, вай единомышленникаш эр ду-кх вай. Саго хӀораммо шен-шен агӀор поддержка йо. ХӀунца хьуна примерно мичахь язъян еза ца хаьа хьуна. Как начать, с чего начать, какие анкеты заполнять, цхьаъ хьоьга хьоьца связи а ваьлла, цо язъерг ю хьоьга. Или там приедет, поможет тебе, с чего начать, какие анкеты заполнять, чтобы получить, ай, чу яхчу кхерг а дуй. Вуьшта, тховсарца, яарца, маларца хьо хала йолуш хилча, тоже хӀораммо 5 туьма делахь, 10 туьма делахь, 100 туьма делахь, хӀораммо шен-шен дакъа лоцур ду, цхьа жимма паргӀат ер ю. ТӀаккха хьайн пенсия а хир ду, детский пенсия дан ма дуй, детский пенсия а хир ду. Ну, юучунна, молчунна, юург-мерг хӀумам тхайн догӀучух латталора, Ильяс, просто дакъа эца, дакъош кхузахь чӀогӀа деза ду. ХӀума дорах дац, миллион 500, два, доьгӀа дакъошах, жимма уллехь газ, свет хӀума йолчохь. ХӀу юхара. Дакъа эца, цу тӀехь цӀено дан хӀума дан ницкъ ца кхочура. Юург-мерган пенсий хӀуманах латтайора. Иштта хӀара могуш вац олий кхунна, иштта зактана а дахь, продукта а хӀума а яхь. Вайн дезарг хӀинца дакъа или цӀа ду-кх вайн дезарг, дуй? И дара-кх вайн дезарг. Да, йиш. Хьо мила ю, тайпана милаш бу шу? Сан марзхой, зантхой бу тайпана, со вуьшта ширда ю со. Марзхой бу ас. Мартан тӀера, урс Мартан тӀера бу шу буй. Дала. Мартан тӀехь дукха яхь йолуш кӀентий бу. Да вообще массанхьа бу уьш. Ша ма дерг ду уьш. Ша цхьа надежда ю, просто эфир араяьллачул тӀаьхьа. Цхьана вешина гина ас цхьаммо муха дира, ша велла дӀаваллалц яа а, мала а латтор ю аьлла. Цхьа цхьаммо цхьа цӀе лоцуш дуй, таро йолу нах бац, шен дийна мел ву, шена мел баккха дуй. Цхьа цане дезал балахь, семья елахь, хала бохуш болу нах буй цара тӀе лоцу. Я вот на это надеюсь. Дела реза хуьйла, доккха гӀуллакх ду-кх и дича, Дела да ду-кх. Дела реза. Валлахь, вай и тара атту балахь, вай и дерг ду. Вай дийр дара-кх, дина меттигаш бу, кӀентийш ду хӀинца, вай в нашем случае тоже будем надеяться, что цхьа аьтту хир бу-кх. В любом случае, Дала мукъалахь, эфирах цхьа беркат дер ду-кх хьуна, Дала мукъалахь, хьуна хьан дезална. Префектуран дӀахеза, мэрин дӀахеза, администрацин дӀахеза, цӀахь любой нахана дӀа а хезна, хьуна хьан дезалан Бан дуккха а ма буй нах эр ду, если десятки людей, сотни людей, иштта хала бохуш нах бу, хӀун до аша, чоьнаш аса важа. ТӀаккха ша верг, тӀаккха вай хир бац, ма хӀораммо, цхьа цаммо, цхьа цхьа тӀелаций вай. Вай е миска нах хир бац, цомгуш нах хир бац, хала нах хир бац. Вай хӀораммо шега-шега далуш дерг, ахьа, аса цхьа ца хӀума до, хӀораммо шега-шега далуш дерг вай дича, тӀаккха мелла а бу аса, хаза а ду аса, дика хӀума а ду-кх аса. Иштта дой вай, и хӀума дой вай шуна, Марха, тӀаккха YouTube чохь иштта, ас ма бохури, хьуна кхийтира-кх вай бохучун, вай е организация, е фонда, е бюджета, е цхьа хӀума а яц вайгахь. Вай ас ма аллара, по возможности, по ситуации, вайга ас эфир чекхъяьчул тӀаьхьа сайгара цхьа дакъа лоцур ду хьуна, Дала мукъ лахь. Бисмиллахь. Аса, со сам болу, итта сотни наха а дуй, иштта дакъа а лаьцча, хӀунах цхьа нахана пайда хуьлу ден дуй. Цудухьа еш йолу эфирш. Хала а ю шен бакъдерг, шен морально, физически чӀогӀа хала ю, хала ю ерш я. Ну, еш ю-кх, Дала мукъ лахь. Саган гӀуллакх кхетта. Реза хуьлда низам дела. Дика ду нах, Марха, ас хьайн номер ала, хьайн номер. Связи муха вала еза, хьуна перевод ян еза, хьуна луучун перевод мича ян еза? Сан номер привязан ю, перевод деш, хьуна хила номер привязан. Хьан хьайн номер продиктуй суна, ма ца хаьа хьайн номер. 938. 8 938. 902 06 68. 902 06 68. Карта на хӀун карта ду? Россельхоз ду. Россельхоз, на имя? На имя Мачигова Марха Абумуслимовна. Хьан цӀарах ду-кх иза, дуй? ЦӀарах ду. Вай хьан номер кхуза сообщениех прикрепить йийр ю, ссылка а хир ю, хьан номер, вай Telegram, Instagram, WhatsApp, ссылка а хир ю шуна цигахь в описании, YouTube чохь болчо. Боза. Ер видео тӀаккха вай YouTube тӀехь хӀоттор ю, Дала мукъ лахь, хьан номер указать йийр ю. Дера шен дуьхьа, короче, цу чохь дачо шен накъосталла дийр ду, Дала ваийтахь, Дала цхьа агӀор цхьа дӀа а хезна шуна, вайх бахьана а хила, хуьлий цхьа иштта аьтто баккха саг вогӀур ву, а вуьшта дехар дийр ду-кх вай префектура кхечахь а, хӀун дан деза, иштта в таком положении Ӏаш болу нахана подсказать дан хуучарна, юридически делахь, не знаю, какие-то технически делахь, иштта нахана дуй, дукхах еш проблемаш нехан шайн ца хаар ду. Незнание закона, незнание, непонимание, как это работает, где работает. И в таких случаях иштта Ӏаш болу нахана хӀун подсказка ялур яра, хӀун совет далур дара, шега совет долчу мархиг хьаязъе, тӀаккха шена гӀо далучу, мархина гӀо далучун хӀокху номер кхузахь ю шуна, префектура, большая просьба обратить на это внимание, вай связи ца дуьллуш, дехар ду шуьга префектура, администрацияш, цара хӀун ду обычно, вайца болуш связи. Вайна цхьа хӀума объяснять ду, тхо аз ду, тхо аз ду, оха хӀара ду, вайна объяснять дарах, цига тӀекхеча хӀума делахь, сарралц шуьга ладуьйгӀуш Ӏийр вара со. То, что меня объясняем, мне вы объясняете. А самое главное, дерг хӀун ду, просто шайна иштта нахана далучу агӀора терго а йина, хӀинца вайха терго а йина мархина, куда обратиться, как начать, что написать, и гӀо дича, кхарна цхьа чоь хилича, кхарна аьтту баьккхича, тахана государственный программе лаьа, паччахьо йина дукха хӀумаш дина ду нахана, дукха хӀумаш хьаяздина ду нахана, тӀаккха иштта кхарна кхочушдига кхеран очередь а объяснить дича, как минимум, хьажал, ер-ер ду хьуна вайгахь, ер-ер кху хенахь кхочур ду хьуна аьлла. И дича доккха гӀуллакх ду. Бахьанаш леладой вай, боху вай. Марха, и дой вай. Дика ду, кхин хӀума дӀаяккха, дӀаерзой вай шуна тӀаккха эфир? Хьа, ерзина ас. Мегаш ду, Дела реза хуьлда, хьа. Дела реза хуьлда. Дика ду, Хьусамден Дала маршалла дойла, Мартан, урус Мартани, Мартан хой, доккха салам маршалла ду. Сайн вежарий бу со ду, дукха накъостий бу урус Мартан тӀера. ТӀаккха массанге, Умар, цӀахь мел волчуьнга, вай мун дуьненна мел волчуьнга салам маршалла ду, массарна а Дела реза хила, вайшинах кхетарна, вайшинах хӀоранна шен-шен далучу агӀор совет дила, гӀо дина, накъосталла дина, хӀума дина ду, шу Дала тӀай беркате йойла, Дала аьтто бойла, Дала мукъ лахь, Дала хӀусамаш а, кхиерг а хилийтийла шуна. Шуна мел деза хилийтийла. Реза хуьлда, мегаш ду тӀаккха, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика Дала йойла, марша Ӏойла. Делахь марха, сегар эр ду ас, марха цхьа Она растерялась. Мы с ней по WhatsApp разговаривали, она, когда более уже там чувствуется, что ей трудно, ей сложно, ей гӀеллера ши, кӀадделла ши уже, она агӀор сидер ял яздинера цо вайга. ТӀаккха видно, что на камеру они все теряются, слова забывают. Ну, моментах хуьлу. Ну, в любом случае, в первую очередь, юьртда вела, Мартан тӀе префектура яла, кхидела дуй, нахана шайн агӀор шу хьовсале, ас ца боху цхьа хӀума да, просто ас ца ду ца боху шуна, валлахӀи ца боху, Делан дуьхьа, мел волчун претензий никакой нету. Во-первых, тхо массара болх бора хууш ду. Вай боху, куду вай нах, вай дой цхьа хӀума вай нахана. По этим принципам летуш ю хӀара эфираш хьала, и стримаш цудухьа еш ю. Аьтто баккха вай нахана вовшех гӀо дан, вовшех дикан-вон улле хӀотта, тӀаьхьа хӀотта, хала волуш вига, иштта жима. Цунна хьажа. ВаллахӀи, отопленеш хьаллатийна, хӀокху хӀун хилла суна ца хаьа, бехк ма биллаш, суна хьацар тӀулг хилла, кора хӀума хьа а ца еллаш со. Цудухьа вай Дала мукъалахь, кхин а хӀун яра иза? Кхин эфир йийр ю. Массаьрга а салам-маршалла ду шуьга, тхох нийса мел кхеттачунна Дела реза хуьлда шуна. Ӏадика йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.